Ni hamjang ni bung katama. Subarani debir ma sinal rendi subarani debir ma bin bumo. Ni nong ni. Bini collector ang Simon tongo. Message pori me rong no kha han tong ti saten bom si message su tongo. Pori mane rong khe phunu ya anako phunu ra ge bo. Tamana ko sa mo balang na kai. Bin hung toy. Ha? Nang ta ji me da ge. Narong na ya. Narong pangay kan narong na. Dabi ma na dabi sana. Pura ya ra. Nalay ko sa ko. Nalay ko. Ha. Benar busa. Nang busa kalama ka busa kolang kan yang. Bang lagi busa kalama. Kai nang aja ta chha ma ra re. Ako sama ni poitin ko sa mo. Baja ko ni. Mana ko itu bersama kan dia. Kan dia kan dia banyak kerja sa. Ngiyak ri juna le ching sol la. Ke rang mang sani tongo ke ang isko thana bo rang ko saboriya phoksapan ko sikore isko thana bo chodo 20 টাকা 50 টাকা aso se ya phajago ke rang ke sabai kan ke no rang biang thamanya aso ya phamani hindo amjuro sauta ke ang bo anu isko rogo tarang khang ke tom bai kari tarang khang ke ba jangro khai mang ko ke ang bo anu hanu phone mang thango tere mama isko thapor boruno kinogo bo tom saro phake bo te anu no putu phayo ke bang jang mang sakata ja ba ganang bo bo tong dia yang phagada tomong hamya tomong sitra philik phalak tomong baka shikla sare da hanjnai na chalabore kubi hamjaglai buni bihingno bano khare tui pheke mutu da hanjnai ingya khai busai maya khane ringya bihingni sanmung rok bihingno ador khane ringya busai amte da hanjnai kya norong nugui mangkhana o video ni mangpiliwo mutu hanya mangpili kasa phemani norong nukhana tabuk kajak burui subarani deborma mungui 4 bosor ni cherani buma busanya yakarui kubuni chelabai shikla chelabai khar phemani o mangpili to norong nukhana o patimung belbari amtani khobjak jogobontu parani saimangka khari phanyai bihingni mung subarani deborma bini pulyani busani mung sonjit deborma hingkai tom chalugu tai sonjit deborma bai borok kajongmani bisik buri kakha mane 4 bosor kakha tai bongni 4 bosorni cherasi konte sajongma bo bongni tongu hingga kai kajangmani 4 bosorni yagulo no bo te kaisa kubun chelabai khari phakya a khari phanyai kubun chelani mung bishal deborma bo Bisramganjoni Jagaipari Kamini Saimangka Bishal Deborma bai Subarani Deborma borok Facebook tui nuglaye sinilaye hamjaglaimani Saimangka bongni hamjagma bisik baloya khu mas kaisa siku November mas tali sibisi borok Facebook tui kok salaye kha kwrwnglaye hamjaglayo hwnui Subarani Deborma sai khwnarwka hingga kai kok khai mono se kajangma matro 4 bosor siku amo baida kaisa kwthar kajongmungni yakarui ba bwsai bwsano yakarui kubun chelaibai khari phainman amo sikok tamoni hingke chini tipra sarongni bisingo sal burum no mutai hai khalaimani mangpili chung social media o kasa phaima nugu keboba nijini chamai je khari thanglayo keboba buni bihi ganang bwsai ganang na tui khari thanglayo amte haije kajukjago tongnai rok ma kajukjak chelaburi rok khalaimani amo to chung daily che nugui tongma nugu je chini social media platform rogo hingga kai mono kok je tamni bagui kisai misai nukhung rogo kok bangla tekhai ba bwsa bihi mili kisa kok rok bangla khena pur khai khalai tonglai kya omono se kok hingke yang subarani deborma bo sai khwnarwkha bo kharmani bini karon bo saka je kisai misai rang rok swbai khena bono bini bwsa hinu nono rang rwmani boro swbai hinui tai bini bwsano bo tuna thangkai tu jakurugui nogo thainga chak phaya sakna bini bwsai bono kutugui tlangu nogo phai bo kutuk phayu satogu bono hinui hinma haikaiui bo bini kok narwgui bo sai khwnarwkha
tai ayang bini bwsai puila bwsani nukhungni Sonjit Debromani nukhungni phajingtwi hingkhe Subarani Debromani sakao kok silchao je Subarani Debromani tomung hamya bo phuntwi kubun chwlabai kubun sikla chwlabai kok sao amo bai bo bwsani yakarwi a chwlabai khárwi phaio hwnwi borok khai kok silchamung rwkha. Ayang Bishal Debroma je tabuk Subarani Debroma bai no khárwi tubuui phainai o chwla no hwnka khai Sonjit Debromani nukhungni borok rok swngkha nwng bono kajaktwtwi saimaya da nwng bono tamni bagwi hamjak hwnwi afuru khai o Bishal Debroma saka bo puila bo bai Facebook o kok salaifuru bono bo kajak hwnwi saimaya ulo phone o kok salaiwi ulo se bo saimano bo kajakjak hwnwi haifeno bo bono hamjago amoni bagwi bo bono khogwi tuifaikha hwnwi saka. Yang Sonjit Debroma bini bihik ba bini bwsano kakma nugui bo saka bwsa tamo wngnai bongni bwsa 4 bochor ni bongni sajagma afuru Bishal Debroma saka nangkhai nongni bwsa no kwlagwi thangdi ang pusinai tongo hwnwi. Hingkhe oro norokno sajagdi saboni cha saboni chaya saboni bul saboni thi puila uano kok sajagni Subarani Debromani bo kajaktwtwi phano Facebook o kubun chwla sikla chwla bai kok samani chada cha chayada tamoni hingkhe kajaktwtwi kubun chwla bai kok samani amo bwchwjor twi kaham amo norok kisa sadi. Tai tei khoroksa chwla Bishal Debroma je Subarani Debroma je chwla bai khárwi phaimani a chwlani twi bo tabuk kisa sawono bo khai puila bono Subarani no kaijakjak hwnwi saimaya amoni bagwi bo bono hamjagwi paikha jephru bo kaijakjak hwnwi saimamani pore bo bai hamjakmani haparo agugwi thangmani amo kisa cha na chayada amo bo norok sajagdi Bishal Debromani khe bwswkcha hingkhe tai ayang puila bwsai Sonjit Debroma Subarani puila bwsai je Subarani no kisa misa rangrok sangkhai rangrok swbaimani mana khwnaimani kisa misa hinmani a hinmani bwsai wngwi hinmani amo ki chawda na chayada tamoni hingkhe nukhung khakhai songchar khakhai bihik bwsa ma walalaio bihik bwsa ma kok ma banglaio amo bai mwtwikhe kutukmani a bini bwsani khe chada cha chachaya amo bo norok kisa sachidi. Tai paithago ang amchano sachinai je tabukni din je cholifaimani kisa misa walala kheno kubun chwla bai khárwi thangnaimani ba kubun chwla bai kaijakjak rok hamjagwi khárwi thangmani chini bosongo amono bahai khe chwng bwthak rwnani ba katirwi narwkmani tamoni hingkhe mwtwi hai salbrum brum chwla bwrwi khalaimani amo chini somaj ba chini society no belai no sitra khlaio tai amo bai chini kwtal bobishot rok kunu kaham swrungmung maya hamya no swrungmung mano.